baaye Hɔmɔwɔ pɛ, be Gamɛi fɛɛ miipele shia baa. Mɔ fɛɛ mɔ ko kwɛ gbɛ akɛ ebaaya shia koni eyawa ni awa hɔmɔ yi. Ni akɛ ni sɛi shia efee shia wulu kɛha Ga maŋ fɛɛ. Nyɛsɛɛ afi Hɔmɔwɔ ni aye, wɔkɛ nyɛ baaje shishi kɛjɛ sɛi shia lɛ. Nyɛsɛɛ afi lɛ, mɔ fɛɛ mɔ baakpe yɛ sɛi shia. Nii Tɛtɛ Ashong, Sɛitsɛ, eba. Obonufoi amaŋtsɛ lɛ miiba eko. Maŋ blublu ku amɛsɛɛ amɛba shia. Nakai nɔŋŋ ni Ga fɛɛ tsɛ, Nii Ga, King Tackie Teiko Tsuru the Second, ni wɔ fɛɛ wɔkpaleɔ lɛ akɛ Abiasuma, boni, boni oo, boni, lɛ eba sɛi shia. Anto Hɔmɔwɔ yeli lɛ, emɛɛ shwuɔ nɔ. Obonufoi amaŋtsɛ kɛ obonu lɛ here lɛ fɛfɛo. Ni akɛni enuɔ obonu shishi, maŋtsɛ ni atsɔse lɛ, lɛ ehere lɛ jogbaŋŋ. Shi dani ebaabote sɛi shia esa akɛ ajwara lɛ. No hewɔ, nɔ ni ona, eji lasu kɛkɛ. Shi moŋ, ajwara maŋtsɛ, ashwie mumɔŋ fɔji fɛɛ ni hiɛ esɛɛ kɛba sɛi shia dani ebote mli. Ni akɛ Hɔmɔwɔ yeli lɛ hu yafee eklɛŋklɛŋ Hɔmɔwɔ kɛjɛ be mli ni atsu ehe nitsumɔ, afee kusum aha lɛ ni awo lɛ akɛ Ga fɛɛ tsɛ, Gbɔbu Wulɔmɔ, etsu mɛi ni abakwɛ esɛɛ. Kpekɛ lɛ mikɛɛ Gamɛi nyɛboa toi. Ga fɔmɔbi, eboɔ toi fe bɔ ni ewieɔ. Dani wɔtsɛ baaje ekpitimɔ, ekpɔtɔmɔ kɛ eshwamɔ shishi, ekɛ enaa wiemɔ ni ji eba onukpai lɛ adɛŋ jɔɔmɔ, shade kpakpa kɛha Gamɛi. Ekai amɛ hu akɛ hela ebatswa amɛ ojɔ. Miitsɔ hegbɛ nɛɛ nɔ miiha Gamɛi fɛɛ, Ga jaku lɛ fɛɛ, Ga maŋ blublu fɛɛ afi. Afi nɛɛ aya ni ebanina wɔ. Nyɛfea moomo ee. Kpaanyɔ anina nyɛ. Nyɛye kpo, nyɛye kpo. Maji ni nyɛgbala afi nɛɛ fɛɛ, ebashwie nyɛhiɛ. COVID-19 hela nɛɛ ni tsɛŋ mɔ nɛɛ hewɔ, nyɛbɔa mɔdɛŋ ni nyɛyea gbɛjianɔ ni ato kɛha hela nɛɛ. Wɔmiiba, wɔkɛmiiba nyɛwala yi. Wɔmiisɔle akɛ shi afi nɛɛ wɔbaaye lɛ kɛ mlijɔlɛ. Wala wɔfoɔ, ha wɔhɔi, wɔbii, wɔtsɛmɛi kɛ wɔsumɔlɔi fɛɛ. Tswa omanye aba. Abiasuma. Ga fɛɛ etsɛ ji Abiasuma, King Tackie Teiko Tsuru the Second. Shi tsɛ lɛ, kɛji Ga fɛɛ Adɔnteŋ, ni ji Nii Gbese, Gbese lɛ maŋtsɛ, shɔko, kɛji ekpitiko, ekpɔtɔko lɛ, bɛ Ga tsɛ lɛ ashwa. Ga fɛɛ Gbese. Nii Ayi Bonte Adɔntin lɛ ji jata. Koo lɛ mli hewalɛtsɛ. Etee eyakpɔtɔ, ekɛshwa, eho mli. Egbele gbɛ, King Tackie Teiko Tsuru ya ni eyashwa. Lɛ enuɔ obonu lɛ shishi jogbaŋŋ. No hewɔ ni eshɛ obonu lɛ he, ebi shia ni eyɛ hegbɛ. Edɔkɔ ehe ni ekɛhere obonu lɛ. Lɛ jio, fɔ ni yɛ lɛ fɛɛ oyɔɔ. Ehe wɔŋtsɛ lɛ fɛɛ ewa lɛ. Ni yaa nɔ, ni jo, ni jo, ni bo ni obɔ mɔdɛŋ. Afi etɛ, ebanina ekoŋŋ. Wɔblema saji lɛ ha ni wɔnu wɔhe shishi akɛ ebashɛ be ko ni anya kɛmiiwa hɔmɔ yi. Shi moŋ Ga Maŋtsɛ nakai bianɛ etsɔ esɛɛ etee hiimeji abɔ. Ni akɛ nitsumɔ kɛ nidiŋ ni foɔ. Eba lɛ akɛ esa akɛ wɔtsake wɔtade yɛŋ futaa kɛba etsu, bɔ ni afee ni wɔfo wɔmaŋtsɛ be mli ni wɔye Hɔmɔwɔ, ni ji wɔwa hɔmɔ. Enɛ hewɔ ni kɛji oba Mashi lɛ mli, wɔkɛ nitsumɔ ni yeɔ Hɔmɔwɔ. Nii Tɛte Ashong, Ga fɛɛ sɛitsɛ, lɛ ehiɛ dãa eha Abiasuma, King Tackie Teiko Tsuru the Second, be mli ni efɔte Ga kɛmiiba manye, kɛmiiba jɔɔmɔ, kɛmiibi gbɛ yɛ hiimeji ahe, bɔ ni afee ni eje enishwamɔ shishi. Wɔbaakpiti, wɔbaakpɔtɔ, wɔbaashwa. Yao. Wɔna maŋ nɔ nɛɛ efee omanye. Yao. Efee Gamɛi fɛɛ ekomefeemɔ. Yao. Efee Ga fɛɛ nɔyaa. Yao. Efee Ga ni efa, ni eyadamɔ shi, ni ekɔ emama kpakpa ebo. Yao. Omanye aba. Yao. Wɔna akɛ kukwɛi srɔtoi tsu. Nakai nɔŋŋ lɛ, kpokpo ni amɔtɔ nɛɛ lilɛi tsake mɛi ha ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ kpekple lɛ, lɛ srɔtoi ni yɔɔ jɛi. Jeee mɔmɔ, shi moŋ etsɔɔ wɔ akɛ Gamɛi srɔtoi, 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 srɔtoi ni yɔɔ mli akɛ Gamɛi. Shi wɔ fɛɛ wɔnine yaa ka kome mli ni ji Ga. Ekɛyaa nishwamɔ. Jeee he fɛɛ he ni aŋmɛɔ gbɛ ni ashaa mfoniri yɛ. No hewɔ wɔnyɛŋ ni wɔtsɔɔ nyɛ he ni nishwamɔ wɔje shishi yɛ. Shi nishwamɔ diɛŋtsɛ, sɛitsu lɛ mli ji he ni ashwa klɛŋklɛŋ yɛ. Ga fɛɛ asafoatsɛ, Asafoatsɛ Mankata, Tawulɔ, lɛ ehiɛ maŋtsɛ hiɛ. Kɛji egba gbɛ, maŋtsɛ jeee kpo. Etsɛ kɛ lɛ kwɛɔ gbɛ mli ni esaa gbɛ mli ni egbaa gbɛ kɛfɔɔ shi. Bɔ ni afee ni maŋtsɛ hiɛmɔ ekatɛ. Lɛ ehiɛ hiɛ kɛ. Egba gbɛ ni etsɛ hiɛ sɛɛ. Asafoŋbii lɛ hiɛ mli. Wɔtsɛ ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ party particulars lɛ ehiɛ mli eko. Shi ŋmɛnɛ kɛji otsɛ lɛ party particulars, obaafo too. Egbɛi ji Nii Yankose. Klɛŋklɛŋ. Wɔkɛɛ omanye. Yao, yao. Sakumɔ baakpɛ maŋ. Naa Kɔɔle baabua Ga maŋ naa. Tswa ni omanye aba. Nuumo lɛ fa kpo kɛtsɔ agbo ni ka sɛi tsu lɛ sɛɛ. Akɛ asaa tsu dani asaa agbo. No hewɔ nishwamɔ eje shishi kɛjɛ enɔ tutuutu. Muslimfoi ni yɔɔ Ga, amɛ amɛbakwɛ Nii Ga sɛɛ. Anya nuumo lɛ. Ejaakɛ eba ni ebagbele gbɛ ni abɔi kpokpoi yɛ yɛ mli. Ashi lolo, shi esa akɛ nɔ fɛɛ nɔ ko ni afeɔ akpa. Ejaakɛ Ga fɛɛ tsɛ lɛ efa kpo lɛ. Be mli ni enya kɛwa wɔ, esa akɛ wɔ wɔnyɛ. Be mli ni eba shade kpakpa, eba jɔɔmɔ ashwie Ga nɔ, esa akɛ wɔpia lɛ. Naa Ga kã shi kɛkɛ ei. Eji bɔ ni wɔnaa lɛ kɛkɛ. Tsɛmɛi komɛi hiɛ Ga. Ni wɔnɔ fɛɛ nɔ feemɔ mli esa akɛ wɔbi amɛ gbɛ, wɔba amɛdɛŋ jɔɔmɔ dani wɔfee. No hewɔ ni nuumo lɛ fɔteɔ dã dani eshwãa. Nishwamɔ hu eji nishwamɔ kɛkɛ. Ayɛ he krɛdɛɛ ni ashwãa kpokpoi yɛ. Maŋtsɛ hu ni yɛ shwãa nii. No hewɔ, he fɛɛ he ko ni ebaatsɔ, esa akɛ obonu nii anyiɛ esɛɛ. Akɛ wɔhe sɔlɛ atale lɛ. Ejaakɛ Abiasuma lɛ efa kpo. Kɛji ekpiti ekpɔtɔ eshwãa, eye. Afi yɛ kɛha Ga Maŋtsɛ lɛ yɛ jɛi eko. Nakai nɔŋŋ Justice Naa Yale Sarkodie Mensah, ni amrɔ nɛɛ lɛ ji Chief of Staff, lɛ eyɛ jɛi eko. Jaasefoi amɛyɛ mli. Etɛ ta shɔŋ hiɛ wɔtsɛ ko nɔ. Ewo lɛ he kã. Ekɛɛ ni mifi osɛɛ, midamɔ osɛɛ, miye ha bo. Oya, shwã, obi ya ye. Ejaakɛ niyenii ebu wɔ wa hɔmɔ. Ahiɛ fɔji fɔji a. Hei ni sa akɛ ashwã yɛ, ashwã. Abo la kpata shi. Atee jɛi. Abo la pian. Atsɔ jɛi. Moja We. Atee jɛi. Yoomo. Afuamɔ mli ko. Ekɛ jɔɔmɔ ha yoomo. Tɔ ona akɛ maŋtsɛ kɛɔ akɛ manye abla o, ni aŋaa maŋtsɛ akɛ aba manye. Ejaakɛ lumɛi amɛdɛŋ manye yɔɔ. Ni kɛji oba manye yɛ amɛdɛŋ, amɛdaaŋ wiemɔ fɛɛ ni amɛkɛbaaha bo lɛ, kɛji manye ni lɛ, eba mli yɛ owala shihilɛ. Agoo! Miishɛɛ, nyɛmifeemɔ, suɔmɔ sɔŋŋ. No hewɔ wɔtsɛŋ tsɔɔ wɔ suɔmɔ yɛ nibii ni efeɔ. Ewo mɔ ko naa, efua mɔ ko, eba jɔɔmɔ aha Gamɛi fɛɛ, suɔmɔ kpo. Akɛ lɛ ni kpokpoi akata yɛ kã ni akɛshãa nii lɛ mli dani ashãa atã. Shia fɛɛ shia ni wɔtsɛ baashɛ, akɛ kpokpoi lɛ kɛ wonu lɛ ema shi kɛmɛ lɛ momo ni etsɔ ekpiti kɛjɛ mli. No hewɔ ekã emli etaaa kɔkɔɔkɔ kɛyata be ni ebaashã atã. Hɔmɔwɔ yeli haa ni Gamɛi ni le blema saji kɛ shiai shiai ni Ga kɔɔ amɛhe jogbaŋŋ ni amɛmli ajɛ ni atswa Ga ama shi jogbaŋŋ, ehaa ni wɔnaa nɛkɛ shinaa nɛɛ fɛɛ anaa. Ejaakɛ Nuumo yaa ni eyashaa nii yɛ jɛi fɛɛ. Hɔmɔwɔ yeli lɛ, jeee kpekple kɛ loo wujiwuji lɛ yelimɔ pɛ yɛ. Akɛtsɔɔ wɔ nii naakpa. Wɔkaseɔ nii kɛjɛɔ mli. Te efeɔ tɛŋŋ ni asafoiatsɛ Mankata, Ga fɛɛ tayalɔi awonukpa, enyiɛɔ etsɛ hiɛ yɛ nishwamɔ mli ni ayaaa eshia? Asafoiatsɛ Mankata. Shia, Nuumo etee jɛi. Nakai gbi lɛ Nuumo nɛ. Ni kɛji ofee kusum ni Nuumo nɛ ashwie nɔ, bɛ ni tsɔɔ mi akɛ nɔ ni obi lɛ, onine baashɛ. Nɔ ni odu lɛ, ebaakwɛ. Jɔɔmɔ sɔŋŋ ni. No hewɔ ajɔɔ nishwamɔ aha King Tackie Teiko Tsuru the Second, Ga Maŋtsɛ. Fɛfɛo. Fɛfɛo. Kɛji Nii Ga kɛ Nene We kã mli ni ekɛsɔɔ naa, bɛ no ole akɛ nɔ ni baayɔɔ naa, aha mɔ eko yɔɔ shia. Ejaakɛ yɛ Nii Ga kã mli lɛ, loo wujiwuji ni onako eko dã, oyeko eko dã, afi lɛ fɛɛ mli ni obaakpe. Ni ekã mli kpokpoi lɛ, eŋɔɔmɔ srɔtoi. Maŋtsɛ diɛŋtsɛ nine naa ni ejɛ. Nuumo edɔko ehe, abaakɛɛ ejo. Kwɛmɔ maŋtsɛ hiɛ, enifeemɔ, ewiemɔ, enyiɛmɔ, kwɛmɔ fɛɛ tsake. Enɛ tsɔɔ bo akɛ Hɔmɔwɔ yeli lɛ eji nɔ ko kɛkɛ. Dabida. Eji nɔ ko kɛkɛ. Wɔ fɛɛ mɔ mli eshɛ. Ejaakɛ hɔmɔ hiɛ egbo. Ni afi etee, esaŋ ebɛ banina wɔ. Mɛi ni amɛtsɔ amɛsɛɛ tee, mɛi ni amɛyɛ wala yɛ wala. Wala afɔ, nakai nuumo lɛ kɛɛ, hewɔ kɛji wɔyɛ wala mli, bɛ wɔbaanya ni hɔmɔ ana akɛ wɔyɛ lolo, ni aya lolo. Kɛji okwɛ nuumo lɛ atade lɛ mli lɛ, emama ni ebu lɛ mli lɛ, ona akɛ shwuɔ kɛ adowa ama nɔ lolo. Ema mli ni. Wɔkpiti wɔkpɔtɔ wɔshã. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔshɛ wɔtsɛmɛi adabua. Omanye sɔŋŋ wɔkpa ee. Ni Naa Yei ama maŋ mli awɔ. Sakumɔ akpɛ maŋ. Naa Kɔle abua Ga maŋ naa. Ni wɔfee ekome. Tswa omanye aba. Yao. Yoo ni. Amaga We. Jɛi wɔyɔɔ. Too mikɛɛ bo akɛ, ashwaaa nii kɛkɛ, shi moŋ ayɛ he ni ashwaa. Baashwa atã, atsɔ kã abu shi, afɔte daa mli hu ashwie nɔ. Etsɔɔ mi akɛ agbe naa, agbele gbɛ, gbɛ kã, eya kpokpoi, eya kɛ mlijɔlɛ, eya kɛ mlijɔlɛ, eya nyɛwaa hɔmɔ. Kwɛmɔ, kaaje ohiŋmɛi yɛ maŋtsɛ nɔ. Obaana akɛ lolo eyɛ mɔ. Shia nɛɛ, kɛji maŋtsɛ tee ni eyashwa ni egbe naa, eku esɛɛ baa biɛ. Ebafɔ ehe. Ni ekɛ ojeŋma perfume ni jeɔ ŋɔɔ jogbaŋŋ tsumɔ ehe. Kɛji egbe naa ni eye ŋkpai yɛ biɛ, bɛ mɔ ko ni wɔle, ebaakɛɛ mi, agbe naa. Nɔ shishi anu, afa daa shi. Afa daa shi. Agbe naa. Ashwa. Nuumo lɛ, ehiɛ Ga fɔji amli. Eku esɛɛ eba. Efɔ edɛŋ. Efɔte daa shishi. Eshwie. Bɛ agbɛnɛ nɔ ni eshɛ ji nyamɔ, shwɛmɔ, eyeli, suɔmɔ, tsɔɔmɔ, nyɛmifeemɔ. Afi oo, afi. Afi tee, eba nina. Afi nɛɛ lɛ, Mawe kɛ Manyawa. kɛ wɔ ebato. Wɔbaaye Hɔmɔwɔ. Wɔbaawa Hɔmɔwɔ. Nyɛhaa wɔwa eyi ko. Oo. Hɔmɔwɔ 2020. Enɛ ji nɔ ni miiba kɛbaha nyɛ. Afi nɛɛ lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ko ni baaya nɔ yɛ Hɔmɔwɔ yeli lɛ mli, no ji eshwamɔ mli, rhythm ni yɛ mli. Wɔkɛbaaba.